Sang Hyang Saraswati Luang Kawi Suara. Apa yang maka itihasa maripurna samangkana. Marikanang kayangan sira Cakra Bala Rawas anyiwiang Betara. Antiang sesi Betara mawehaken wara nugraha ri sira. Luir nian sira manawi sakti. Antiang metu winaya cora sira Cakra Bala. Weparayanira apan riwus kalurut asik dening kalistu ayuanira Dewi Sarayu. Weparayanira mangke amandung sira Dewi Sarayu. Samangkana. Riwus nian makanan yang bagian sira tiang surya. Mula ri kanan suarga. Antiang mojar sira Betara Surya baik kanan sira Betara Guru. Waduh, Dewa Betara Guru iki. Dinani sampun murub ya iki Krebala pawakan raksasa donu kene dewa sing maweh wara nugraha. Yang mingkene katon ento seminggu kepandung dening sira Cikrabala. Ane jani mapan dewa ane sih teken ya iki Cikrabala. Jani dewa ane lakar utus manira ngelus wangi ahangkara ya iki Cikrabala. Apan sida mawali sira Dewi Sarayu. Riwus nian samangkana antiang males sira Betara Guru. Sia pasang kabeh yayat iki Betara Guru. Yang samangkana kadi belah kali nalika ada yayat iki Betara Guru. Sira, sira. Rencang nira sang jikara kala. Iya, iya. Luir nian kami mangku milu pawan. Antiang ing samudra. Raksasa ayak makejang. Né jani, berpelampakan sira sira malu. Beparaya jumujuk pada tanang karang kampung dia. Beparaya alila cinta lawan Déwi Sarayu. Wah, yang sama kata-kata ini lumaris, lumaris. Ngenyang, guys. Daripada mangkil, mari kanang surya. Wantah puspa. Riwus tiang mangkana, antiang bumi wantah puri Tara para sama. Maka pangamang-amang keni kanang swarga loka. Riwus srejek wantah widyadara. Antiang Widya sira Betara Guru Nadanana. Semut banyak Arjuna nih. Sira Bima. Yo, semut bes Bima nih. Ini semut bes Bima. Swapawanira Hyang Betara. Riwus nian samangkana kantiang sira Betara Guru. Déwa para widyadara ajak. Ané jani melah bingeh ngraos manira. Apang sira Hyang Surya mawehaken titah ri sira kinula. Apan sira Cikrabala kamanographi Ida, ané jani déwa ajak makejang lakar utus manira temu. Mapan Ida Cikrabala. Mangkana aduh, Hyang Sinupun, Hyang sapunika pel pawecanan palungguh. Raksasa ajak makejang. Nica-nica ngrupasa sampun prapta ring padang-padang kepawanan. Nica-nica ajak makejang. Dauhakena Yayi sira Déwi Sarayu. Wah, panggiang titiang naukang sira. Tiang pesan lurus jantos, jantos ring ratu. Wah, yén samangkana siger-siger. Puniki Ratu. Aduh, Déwi Sarayu. Durus maliang-liang palungguh Betara mangkin. Oh, raksasa ajak makejang. Ané jani mekat-mekat ajak makejang. Sing perlu, sing perlu saya ini. Wah, ada yang, ada yang masuk raksasa bersama. Oh. Kurang maka kita. Tanang apa kita di kanan ponakan dewatan. Kéwala, anté kakena déwata samuka pepaya maka jiwa permananta. Riwus nian samangkana antian keteng ilu sira Cikrabala. Ya. Oh, jatuh sayu. Wani kita panudeng-nudeng sira Cikrabala. Yan mingkéné panulungan pejah kita. Siapa wani dateng kéné? Wah. Sampun, sampun Ratu, lawa, lawa, nu wiwéka yan ayu Ratu. Yén amoné teka nyekik kang Déwi Sarayuné, sampun katem Ratu pangyang tiang saléwati. Saking lemah, palungguh Déwi Sarayu. Wah, raksasa yan samangkana, sigra-sigra kayu nuyan. Sigra-sigra kayu nuyan. Antiang kagian sira. Ratu Betara Guru. Napi wénten suaja karya palungguh Betara rawuh siang titiang kadi mangkin. Sidurus, déwék sikian titiang antuk kawencanan palungguh Ratu. Riwus nian samangkana kumala sira Betara Guru. Udah, Déwa Sang Cikrabala. Ada né manira kini sing ada lén ulian manira kautus olih Ida Betara Surya. Apan Déwa ngai guru kara marikanang suarga amandung Déwi Sarayu. Pengidik manira né. Waliang, waliang Déwi Sarayu apan taruna Déwa maplekanang wong pawéstri sampun alaki rabi. Yan mingkéné singsal pejalan Déwa né. Wah, raksasa aja makejang, makan, makan ini sing perlu, sing perlu ningeh ngraos Betara Guru. Wah, makan, makan raksasa. Raksasa aja makejang. Dija Déwi Sarayu dija. Wah, Ratu Betara. Yén kanti sapuniki nénten ja wénten tios sangkanaya wiwaya sira Betara Guru. Wah, yan mingkéné aménaken diri kanang senjata. Wah, tulus-tulus jantos Ratu Bangyan titiang sané mangkin saking ngambil senjata. Wah, udah, ada api. Kanan pitakena sira Citra Pala Bepraya, mawi jelema dini kanan Tri Sabuana. Anu nglalaken dini kanan sarira. Wong payara pangastuti. Sira. Iya, Citra Pala Bukti Kéwala Kéwala, sira Batara Guru, anu kang dini kanan kuwe samudra. Wong panjara pangastuti, anu barang dini kanan sari. Kéwala ante kabeh yaya di sira Citra Pala. Ayo, mau. Anu barang dini kanan rasa. Pembohong, pembohong, pembohong. Antiang kaminan sira Cikrapala. Iya. Déwa Cikrapala punika. Sangkaning ahangkara ita mamurti ri angga sariranta. Ngunggul ané madan kama, unggul ané madan ahangkara. Kéwala né jani manira, beparaya anyupat sané malapetaka. Apan sikep anenguh, dini kanang kereta buana santi, apan akan ketemuan dini kanang, buta marikana jagat. Yan tuning samangkana sira Betara Guru. Mamiyakan dini kanang, Pasupati Astra, bepraya, anu, tandangnya sira, Cikrapala.